Bangun di mana toh? Di mana? Ah, priben priben. Ah, Joko. Pasti lu nih. Siapa lagi? Aduh, gimana sih? Kenapa? Aduh, itu aduh, Pak RT tuh udah ngasih makan, masa kamu kecolong juga? Lah, kita kan kontrak di sini. Iya. Yang punya kontrakan siapa? Pak RT kan? Iya. Yang narikin duit kontrakan Pak RT. Iya. Narik duitnya dari siapa? Dari kita. Kita. Duitnya dibawa. Kurang ajar, eh. Tuh. Apaan nih? Apaan? Tuh. Apaan? Apaan nih? Aduh, kagak boleh. Aduh, pinggang gua. Aduh. Homo lu pada. Bukan homo, Pak. Sakit, Pak. Kurang ajar. Aduh. Wah, bapak nih. Gimana sih ngejar kucing aja sampai begini lo? Bikin susah gua aja lo pada lo. Gara-gara kucing nih, Pak. Sarapan ikan hilang. Badan saya sekarang sakit-sakit. Udah jangan pada ngomongin sarapan. Gua juga belum sarapan tau nggak lo? Bapak mesti ganti rugi pokoknya. Ganti rugi gimana? Enak aja lo. Bangunin Aduh, sendiri. berdarah nih, Pak. Hanya plesetan. Hanya plesetan. Bagi dua. Apa enak aja. Bagi dua, enak Tapi aja. saya yang paling besar ya, karena saya mencuri dompet ini langsung dari kantongnya Pak RT. Jadi risikonya lebih besar saya. Ntar dulu. Tadi itu rencana siapa? Hah? Ahli strateginya siapa? Idenya dari kepala siapa? Gue. Mahal ide mahal. Iya, tapi bagi dua ya. Iya udah buru, buka dulu. Bagi dua, nah, kartu-kartu. Wah, kartunya banyak nih. Wah, duitnya. Duitnya. Ya. Ya, ya. 1.000. 1.000. Gope, gope. RT kere. Beginian, nyimpennya cuma 1.000 RT di dompet. Eh, kata saya juga lebih baik kita ngerampok bang. Gua lagi siapa tahu laku. Eh, Jual di mana kok? Mana dia tuh dompet gue? Woi, woi, lu pada ngapain baris berbaris gitu? Emangnya mau upacara? Siapa? Cari dompet gue. Buruan, cari. Siap. Cepat cari. Ayo. Pak, kita kan udah nyari dompet tuh dari ujung sana sampai ujung sini. Terus? Nggak ketemu. Udah lupain aja deh. Iya Pak, lupain aja. Lagian duitnya juga cuma 1.000. Betul. Dengar ya, sekarang bukan masalah isi dompet gue cuma 1.000. Cuman di dalamnya itu ada surat-surat penting. KTP, SIM, STNK. Udah lu pada nyari lagi deh. Ya. Pada protes aja kerjanya. Sini. Lu punya ide nggak? Hah? Ah, ya. Apa, Pak? Gimana kalau kita sewa anjing pelacak aja? Betul, Pak. Anjing pelacak itu modalnya gede, dodol. Penciuman lu berdua kan masih pada tajam. Hah? Coba dong ngedengus, dengus. Nah, begitu gitu. Ayo, Terus, kita, ya, terus sampai dapat. Pak, bu bangke, Pak. Bodoh. Ya, pantat lu dah. Ayo nyari. Heh, Pak RT. Cari apa, Pak? Sibuk amat. Ini, aduh, kebetulan dompet saya hilang nih, ya kan? Waduh, duitnya sih nggak seberapa. Cuma surat-surat pentingnya loh. Ada SIM, KTP, STNK. Terutama STNK nih. Kalau ngurus kan bisa berapa ratus ribu. Wah, penting banget. Repot, ya. repot. Pak RT, gimana kalau kita yang nemuin itu dompet, Pak RT? Waduh, kalau lu sampai nemuin dompet gue, denger ya, bulan ini uang kontrakan lu gratis. Bener, Pak. Bener. Wah, bener-bener deh. Pak RT salut nih sama Bejo, sama Joko ya. Hari gini nih di Jakarta masih ada orang yang jujur, yang baik. Nemu dompet dikembalin sama orang. Yang ada dompet lagi adem-adem di dompet, di celana, diembat sama orang. Orang lain banget tuh. Boro-boro dibalikin. Bener nggak? Iya, Pak. Aduh, tapi emang kamu harus pertahanin tuh ya. Sifat yang jujur, nah sebagai juga kehidupan bertetangga, kita harus saling tolong menolong. Bener nggak? Betul, Pak. Nah, Bung Pak RT nggak ada, barangnya gua habisin. Dompet balik, barangnya pada hilang. Sekarang kompor. Pak RT, jangan lihat, Pak. Saya jadi nggak enak hati nih. Ngaco lo. Masa kucing nyolong barang elektronik gimana sih lo dada? Aduh, maaf nih Pak RT. Oh, iya, Jadi nggak sopan ninggalin tamu. Tenang aja, udah disayang. sama bapak. Makan, makan. Iya, Pak, iya, Pak. Ayo. Nggak enak ya, Pak RT udah banyak ruginya nih. Udah tenang, Pak RT ikhlas. Masakan juga ala kadar. Ayo makan, makan, enak. Ya. Makasih, makasih, Pak RT. Jok, jok, jok. Waduh. Iya, Bu. Pak, ya Pak, Pak, nih, pada hilang kabeh VCD, terus bi anu apa mesin cuci hilang kabeh Pak ya Allah. Hilang di mana, Bu? Di rumah, di rumah Ya. Pak. Ayo Pak, tangi ya. Emang kamu nggak jaga, Pak? Ibu kita lagi ngaji terus hilang kabeh. Ayo Ya, lagi. bangunin dong. Ayo Allah. Pak Bangunin Ganjar. dong. Ah, ampun, Bu nih, Bapak ditindihin gimana sih? Ayo, orang nangis-nangis, jengkel nangis. Sebentar, sebentar, sebentar dulu. Ini, aduh. Nah, ini baru bangun di mana toh? Di mana? Ah, priben. Ah, Joko, pasti lu nih. Siapa lagi? Aduh, gimana sih? Kenapa? Aduh, itu aduh, Pak RT tuh udah ngasih makan, masa kamu kecolong juga? Lah, kita kan kontrak di sini. Iya. Yang punya kontrakan siapa? Pak RT kan? Iya. Yang narikin duit kontrakan Pak RT. Iya. Narik duitnya dari siapa? Dari kita. Kita. Duitnya dipakai beli barang. Ya barang kita juga. Aduh, lu udah edan ya? Tau gak, Pak RT itu sudah curiga kalau pelakunya itu orang-orang sini. Nah, katanya semua warga sudah membicarakan kita. Kita sudah Terkenal. Kita terkenal. Bagus. Maling kondang. Iya kan? Keren juga namanya ya. Iya. Maling kondang. Hebat deh. Kayak orang barat, maling kondang. Pak, tuh Ya, apa sih, Bu? Nih Pak, lihat komponya Pak, komponya hilang tuh Pak, tuh. Tuh, pipi, VCD hilang semua Pak, ya Allah Pak. Pak, terus berlian-berliannya Mak hilang semua Ibu. Berlian? Iya. Emang lu punya berlian? Nggak punya ya Pak ya. Ya aduh, Pak, handphone, uang apa semua tuh Pak. Aduh, ini juga aduh, gara-gara Bapak aja diusir Mak. Jadinya tuh usaha Bapak bangkrut, tuh kontrakan sepi Pak. Sekarang barang-barangnya hilang semua aja Pak. Aduh. Dengar ya, Bu. Aku ini ngusir emak buat ngasih pelajaran. Habis dia dikit-dikit minta duit. Dikit-dikit minta duit. Emangnya gua ini gudang duit apa? Pak, biar kayak begitu juga kan Pak. Itu tuh makan kandung Bapak sendiri. Bapak ini nggak takut durhaka apa kayak maling kundang apa Pak? Ngeli. Beh, maling kundang. Zaman sekarang ini udah kagak ada maling kundang. Yang ada juga maling kondang. No, no, no. Tuh, yang nyuriin barang-barang warga kita, termasuk barang-barang di rumah kita ini. Emang kurang ajar tuh maling. Awas ya, masa rumah RT sampai kecolongan? Pak, sekarang mah begini aja deh Pak. Baiknya mah kita cari emak ya Pak ya. Biar jangan sial melulu Pak. Aduh Pak, priwen gini Pak. Aduh. Yang ada juga kita harus nyari si maling kondang tuh. Kurang ajar bener, awas aja tuh maling ya. Kalau sampai gue tangkap nih, gue banyak-banyak, gue jadiin rujak. Atas lah pokoknya. Aduh Pak, ayo kan Pak. Waduh, banget. Sini, siapa? Siapa? Mana malingnya? Udah ketangkap belum? Tadi malingnya lari ke sini, Pak. Betul, Pak, betul, Pak. Tiba-tiba hilang. Ya udah, pokoknya sekarang kamu juga warga cari jangan sampai lolos. Nyebar, nyebar, Coba, coba, coba. Cari, cari, cari. Cari. Maling kemana? Dep, ayo cari yang mana, Dep? Taruh, Pak. Mana nih maling? Hilang kemana nih? Coba dari sini, dari sini. Aduh, sini. Pak! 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 Lu jadi orang Apa lu yang serakah? Serakah ini dibagi dua Iya, aja. apa? Minta banyak mulu. Apa lu? Biasa Apa aja lu? lu. Jangan gitu sama gua, ayo. Lu jadi pocong aja nggak becus. Lu Apa? jenggot. Hah? Apaan ah, makanya? Hei, ngapain lo ribut-ribut di tempat gue? Apa lagi nih? Apa lu? Iya, apa? Gua tampar lu. Urusan orang pura-pura jadi pocong juga. Urus sendiri urusan lu, hah? Terusin. Sini lu kalau berani. Terbang, terbang, kakinya nggak di sana. Aduh, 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 aduh. Jojo kabur, Jojo! Buruan kabur, itu pocongnya beneran. Buruan, Jojo! Kita kaya, Jo. Kita kaya. Lihat nih. Handphone, gelang, jam tangan, cincin, kalung. Kita kaya. Nih, belum ini. TV Pak RT. Hah. TV janda tetangga sebelah. Banyak banget TV-nya. Kompo. Ah, itu sendal lu juga boleh nyolong tuh di masjid, ya kan? Oh, Joko. Aduh, gini deh. Lebih baik kita berhenti aja sekarang, Joko. Kenapa lu? Masalahnya lama-lama saya takut ketahuan, Joko. Ketahuan? Siapa yang mau tahu? Orang itu taunya.